sibenaken kebaktian enda, sope lenga sibenaken ras kita lebe rende i bas sada lagu si erjudul Jahwe, ibabai song leader kita. Aku la tunduk. jemakNdu aku, salu tanNdu si kemuhen, terang si mbeleweti aku, o Jahwe. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage sidengkahken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Selamat wari Minggu. Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Momo 84 tahun GBKP Njayo. Rapat koordinasi Klasis Bekasi Denpasar ilakoken i bas wari Sabtu, 1 Agustus 2026, pukul 9 WIB i Gedung Serbaguna, lantai 3, Kantor Klasis Bekasi Denpasar. Runggun Yogyakarta ngikuti lakon enda arah Zoom meeting. Pembinaan lanjutan Badan Pengurus Perpulungen Jabu-jabu, Badan Pengurus Kategorial beserta Majelis ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 18 Juli 2026, pukul 10.07 WIB i gereja. Si mbereken materi i bas lakon e, e maka Pendeta Stefanus Christian Haryono, M.Ac.F., Ph.D. Rapat BPMR enggo ilakoken i bas wari Selasa, tanggal 7 Juli 2026, jam 10.08 WIB i ruang konsistori alu Zoom meeting. Sermon majelis ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 15 Juli 2026, jam 16.30 menit seh jam 18.00 WIB alu Zoom meeting. Sidang Majelis Runggun ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 16 Juli 2026, jam 18.00 seh jam 21 i gereja, ruang konsistori. Ipebetehken kami man bandu senina, turang, anak kekelengen kami si ersura-sura erlajar ngawan atau kelas katekisasi, banci ndaptarkenndu dirindu ku seksi PWG, ku pertua diaken i kategorial atau sektor perpulungen jabu-jabu ras kesekretariatan GBKP Runggun Yogyakarta. Perpulungen jabu-jabu sektor Korinti ilakoken i bas wari Senin, tanggal 13 Juli 2026 jam 18.00 WIB, ingan pulung gereja, gedung ibadah, Simada Jabu, keluarga Bapak Aera Perangin-angin. Perpulungen jabu-jabu sektor Pilipi ilakoken i bas wari Senin, tanggal 13 2026, jam 18.00 WIB, ingan pulung gereja, ruang konsistori, Simada Jabu, nande Bapak Hazel Sinuraya. Perpulungen jabu-jabu sektor Galatia ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 15 Juli 2026, jam 18.00 WIB, ingan pulung gereja, Simada Jabu, keluarga Ronald Perangin-angin. Pelantikan ras pengendesen surat keputusan SK Badan Pengurus BP Permata karena penetapan pengangkatan Badan Pengurus Panitia Penyambutan dan Pembekalan Mahasiswa Baru, PPMB 2026, ilakoken i bas kebaktian wari Minggu jam 8, tanggal 26 Juli 2026. Pemeriksaan cek darah, asam urat, kolesterol ilakoken i bas wari Minggu tanggal 26 Juli 2026 pukul 9.30 WIB, kenca dung kebaktin. Biaya cek e maka cek gula darah sewaktu gratis untuk 50 pendaftar pertama. Kolesterol 21.000, asam urat 9.500 rupiah, kolesterol ras asam urat 25.500 rupiah. Mari icek darahta agar sehat-sehat kita kerina. Runggun nehken kata bujur man turang seninanta si enggo nehken perpuluhan ras persembahan perkataken bujur si tergelar NN dari sektor Korinti 250.000 rupiah, Nande Icon Sitepu Beru Tarigan sektor Pilipi 200.000 rupiah, Naras Pendeta Julia sektor Galatia 100.000 rupiah, Nande Roy Tarigan atau Nora Pertua Emeritus I Tarigan Siberuh dari sektor Pilipi 300.000 rupiah. Keluarga NN dari Galatia 500 rupiah. Bujur ikataken kami si enggo mereken persepuluhan, Tuhan si masu-masu kam kerina. Enggo ibereken pengataken bujur, persembahan ngataken bujur i bas PJJ Sektor Jauh 1, GBKP Runggun Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Klasis Jakarta, Banten, 1.500.000 rupiah. Keluarga Bapak Loren Ginting Galatia, 1 juta rupiah. Keluarga Pertua Emeritus Bapak Neni Sebayang Sektor Korinti, 1 juta rupiah. Nande Roy T. Beru Sinuraya, Nora Pertua Emeritus I Tarigan Siberuh dari sektor Pilipi, 700.000 rupiah. Bujur ikataken kami man kam kerina si enggo mereken persembahan pengataken bujur. Tuhan si masu-masu kam kerina. Momo PJJ ras kategorial si deban banci sinen kam i bas momo gerejanta. Kata penaruh, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin kerna penjamin Dibata i bas geluhta. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita menaken ngangkai ras ndalanken pendahinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen banci kam tedis, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 441, nomor 1 seh 3. Lit paksana merdang, lit ka paksa perani. Lit paksana ngadi, lit ka paksa erdahi. Kerina erpaksa-paksa, sirang ras Dibata, labo banci terkelin. Jumpa pencarinta, bas sampur pemerena. Sikataken bujur, ras ermengna ateta. Perkuah ate Dibata, maka berkeri-keri. Marilah sipuji Tuhan, si dem bas kiniulin. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan ras paksa rani, paksa mbergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego, lit suari ras berngi. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta nomor 269, ayat 1 ras si peteluken. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Pengarapenku teguh, kerina perban dareh Yesus. Sangap geluhku tuhu, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen, mari kari sibacaken secara responsoria. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me, gelah banci sipekena-kena guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibata. Enda me sura-surana si mbelin menaken itepana kerina si nasa lit. Malem ate kami nggeluh i bas sura-suraNdu, Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata nikapken benih ras masu-masu perturahNa seh erbuah alu erlipat ganda. IberekenNa ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa pemeteh ras kepentaren man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpuji Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibata, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 299 ayat 1, 2 ras si peteluken. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sigargari pusuhta nggejapken ras ngakuken kelepaken dingen kinilatuanggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata, e maka nintalah sekalak-sekalak. Waktu aku. Mari kita masuk ku paksa tendeng, paksa tendeng si benaken. Paksa tendeng enggo dung. Guna tole ngakuken dosanta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 76 ayat 1, 2 ras si peteluken. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man banta, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si ngakuken dosanta, erpalasken Jesaya 48 ayat 17 seh 18. Dibata si Badia nun Israel, Tuhan si engkelini kam ngataken bandu, "Aku kap Tuhan Dibatandu. Aku ngajari kam guna kiniulinndu, janah naruhken kam ku bas dalan si man dalanenndu. Bicara patuh kam man perentahKu, tentu maler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen ku kam nepet, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta. E maka, mari dage sipuji Ia alu ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 454 ayat 1, 2 ras si peteluken. Amin dosaku mbue la terkira, si erban kau ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la taktakiNdu dosangku. Bujur man baNdu, Tuhan, meriah alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Tendiku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerimrim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Pusuhku enggo ipelimbaruiNa, peraten doni lanai erkuasa. Rayaken ku dalanken peratenNa, kesangapen iberekenNa. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul, mari dage sibegiken persembahen pujin i bas PJJ Sektor Jauh 3 GBKP Runggun Kebayoran Lama. Bujur, i bas persembahen pujian PJJ Sektor Cau 3, GBKP Runggun Kebayoran Lama, terpuji Tuhan i bas persembahen pujian enda nari. Genduari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari dage sibuka Pustaka Badianta si terbuat i bas Markus 4 ayat 26 seh 29. Markus 4 ayat 26 seh 29 ibacaken kami man banta kerina. Perumpamaan kerna benih si turah. Iterusken Jesus ngerana nina, "Kinirajan Dibata banci iandingken ras sekalak si ngambur benih i jumana. Paksa berngi tunduh ia, suari iidahna dahinna. Kidekah si e benih ndai ersuli, turah pe. Tapi kuga carana turah labo ieteh perjuma ndai. Mahan bana taneh enda mereken ulihna. Tangtangna ersuli, jenari ertangke, kenca bage maka erbuah. Kenca metua buahna ndai, mulai isabina sabap paksa rani enggo seh." Terjang jenda pebacanta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Terpujilah gelar Tuhan, ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, i bas minggu merdang enda, igejapken kami uga keleng atendu, beliden asangken persoalen pergumulen kami. Ya Tuhan, kami percaya dalam minggu menabur ini, kami mengalami kasih Tuhan, sebab lebih besar kasih Tuhan di dalam janji dan perintah-Mu, lebih besar dibandingkan pergumulan dan pikiran kami. Untuk itu, ya Tuhan, berbicaralah kepada kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, i bas kesempaten enda, i bas minggu merdang, maba keriahen tuhu-tuhu man kami kerina. Malem kel ate kami, adi inget-inget kami uga belinna keleng atendu man kami. Ngerana dage Kam, kemahenndu ipakendu, seh ku pusuh kami, mulih pe kari kami turah erbuah kata enda. Meriah ukur kami i bas ngaloken Kata Dibata enda. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus, meriah ukurta i bas minggu merdang enda, sialoken Kata Dibata i bas Kitab Padan si Ndekah, Pengerana 11, ayat 4 seh 7. Adi i bas cakap Indonesia, pengkhotbah ya, Pengerana 11 ayat 4 seh 7. Bagenda Kata Dibata si iogeken kami secara tunggal i jenda nari. Pengerana 11 ayat 4 seh 7. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Perbahanen kalak pentar. Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap la rani. Kai pe Dibata si njadikenca, janah la terantusi pe. La iangkandu perbahanenda bagi La iangkandu pemenan kegeluhen i bas bertin. Tupung erpagi-pagi harus kam merdang. Bage kalah perbahanenndu tupung berngi. Sabap la sieteh apai si mehulina peturahna, banci jadi duana mehuli peturahna. Sinalsal matawari erbahan meriah ate, seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa. Terpujilah gelar Tuhan i bas wari enda. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Salam bas keleng ate man bandu i bas runggun Kebayoran Lama sektor Jauh Telu. Enda luar biasa, ngataken bujur kita man Tuhan, meriah kal ukurta. Engkai? Banci sikataken, apakah kita hari ini beruntung? Kami sangat beruntung kam dua kali reh i bas bulan enda. Sektor Jauh Sada, sektor Jauh Telu. Adi gejapken kami ndai ende-endendu e, merinding kami. Ih, hebat kalilah Tuhan ya. Mengantarkan orang-orang yang baik. Adi aku kuidah baik ke. Kam berwisata, tapi ingat gereja. Ayo me, sada keberuntungen kal man kami, iendekenndu pujian man Tuhan, ernanam bas kami kerina. Puji Tuhan. Ngataken bujur, sehat-sehat kam kerina, mejuah-juah. Ya. Idah kami pe ayo-ayo si luar biasa. Si lalap ertoto kuakap kerna Jogja enda. Reh lalap kam, ya. Luar biasa. Bujur, Tuhan masu-masu. I bas keriahen ukur enda pe, adi si inget-inget, akhir-akhir enda, lit lagu-lagu i bas TikTok ah, kai nge si ingetndu si meriahna kal? Hah? Yes, Tinggi-Tingginya Langit. Untung nggak tadi Veronica nina. Veronica versi Kristen pe lit kang. Ada juga. Jadi mari kita sedikit menyanyikan lagu ini, Setinggi-Tingginya Langit. Apa yang mau dikatakan Tuhan? Setinggi-tingginya langit. Satu, dua, ya. Setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Yesusku. Sedalam-dalamnya lautan, lebih dalam kasih Yesusku. Seindah-indah pelangi, lebih indah kasih Yesusku. Keras. Kasih Yesus, ho, kasih Yesus mengalahkan segalanya. Kasih Yesus, ho, kasih Yesus mengalahkan segalanya. Engkai maka enda endeken kami? Tergejap kal bas kami sekali enda minggu merdang enda, iawali ndai i bas Kata Dibata, e me invokasionta Kejadian 8 ayat 22. Adi cakap Karo, katakenna bagenda, "Kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan, ras paksa rani, paksa mbergeh, ras paksa mokup, paksa perudan, ras paksa perlego, lit suari ras berngi." Enda konteksna i ja i bas Kejadin 8 enda, Nuh mereken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Ketika Nuh memberikan persembahan ucapan syukur itu, maka dituliskan nina Tuhan bas ukurna, dituliskan di situ. Dan ayat 22 enda, kidekah doni enda lit denga lalap, lit paksa nuan ras paksa rani. Paksa mbergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego, lit suari ras berngi. Enda me si ikataken kami, indah sekali. Setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Tuhan. Sedalam-dalamnya laut, lebih dalam kasih Tuhan. Seindah-indah pelangi, pada waktu Nuh enda ndai enggo dung kerina si ibahan Tuhan kerna banjir, bah, maka ibanna pelangi. Seindah-indah pelangi itu, tanda Tuhan, lebih indah lagi kasih Tuhan e. E maka arah kitab Kejadin 8 ayat 22 enda, mbabai kita palas ngangkai kai kin ertina Minggu Merdang. Adi ban kami sada slide, banci nakku ipernendu. Minggu Merdang enda isingetken man banta kerina, erkiteken ierdangken nge maka lit kemungkinen si man peranin. Ma bage? Karena ditanamlah, maka ada kemungkinan yang akan dituai. Pertanyaan mendasar man banta, harus kin kita merdang? Ketika kita menanyakan, haruskah kita menanam, haruskah kita menabur, haruskah kita melakukan itu? Adi si inget Kejadin 8 ndai, enggo kataken Dibata, sedekah doni enda lit nina, lit paksa merdang, lit paksa rani, lit paksa mokup, lit paksa mbergeh nina, lit suari, lit berngi, lit kerina. Ertina, dasar, alas, ataupun zat yang kami katakan di sini zat, entah pun modal, sesuatu yang sudah prinsip, itu sudah Tuhan berikan. Itu selagi masih ada dunia ini, ini yang terjadi nina. E maka Minggu Merdang kita GBKP wari enda, adi si inget minggu si lewat, minggu kai? Minggu kerja rani. Amina gia la pe je ibahan, tapi ipersingeti man banta, maka lit minggu kerja rani iulihken ka Minggu Merdang. Adi bas kuta, musim enda, adi ia udan, merdang ia kerina. Kami 7 tahun i Bintang Meriah, adi musim merdang, ku gereja e pe kosong. Perban udan, merdang, kiam kerina ku juma. Kiam kerina ku juma e. Minggu Merdang cidahken maka i jenda wari enda kai kin ertina man banta? Harus kin kita merdang? Kai si erdangken? I bas Pengerana 11 ayat 4 katakenna, "Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap la rani." Konteks jaman si e ngatakenca, maka i bas pengetahuan bangsa e, budaya, kebiasaan merdang, e inen lebe mehuli wari, persis bagi i kutanta. Ma bage adi, ih, nandangi naktak enda udan. Ini mau hujan loh, kita siap-siap. E ipernen lalap nina. Tapi i jenda ikataken kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang. Lalap la rani. E maka adi kam si enggo pernah ku Jerusalem sekitarna, pertaniannya tidak lagi ditentukan cuaca, ma bage, kerina enggo sikap kerina. Hebat, luar biasa. I jenda ngatakenca arah ayat enda, engkai maka kita lalap nima-nimai waktu si tepat i bas merdang e. Merdang banci idefinisikan, apa yang kita tanam, itulah yang kita tuai. Kai kin si tuhuna si erdangken kita? Baik pendahinta, baik pengerananta, baik perbahanenta, apapun yang kita lakukan, yang keluar dari diri kita, itu sama dengan yang kita tanam. Wari enda kam ku gereja, e bagian ierdangkenndu Responndu man Tuhan, maka alokenndu kata Dibata pertoton rende, i je enggo iresponndu Tuhan, ierdangkenndu, iberekenndu. Maka i je me kam pe i bas waktuna ngalo, ngalo si mehuli. Adi setia tutus i bas ngerdangken kerina perbahanenta erpalasken kata Dibata, erpalasken kai si ngena ate Tuhan, tentu enda ulihna pe kai si erdangken kita enda bagi si ngena ate Dibata, bagi perentah Tuhan, bagi si enggo isuruh Tuhan, bagi si enggo ipadanken Dibata, bagi si enggo ijanjiken Dibata. Em sidalanken, maka ulihna pe kai si enggo ikataken Dibata e sialoken. La pernah erbual Dibata si sembah kita. I jenda me ngatakenca kalak si nimai mehuli lebe, muncul kata tertaren-taren. Ya, menunggu-nunggu dan tidak melakukan apapun. Ah, kalau nanti kukatakan begini, marah pula dia. Mungkin ada tekniknya yang lebih baik. Ah, kalau kutolong nanti dia, bukannya nanti makin baik. Mungkin kita harus berpikir ulang apa yang harus kita lakukan. Bukan berarti tidak menolong. Ah, kalau kubikin usaha yang seperti ini, ah, enggaknya aku nanti berhasil. Mungkin tidak berhasil, tapi bukankah di sana juga ada kemungkinan keberhasilan? Ayat 5 katakenna, "Kai pe Dibata si njadikenca, janah la terantusi pe, la iangkandu perbahanenna." Ya. I bas enda ngatakenca la iangkandu perbahanenna, i jenda teridah otoritas Dibata. Ya. Otoritas Dibata e mbabai kita guna berpusat bas Ia i bas kai pe si idahiken kita. E maka adi mbue merdang i bas kinulin, mbue sidalanken, si erdangken, si mehuli erpalasken kata Dibata, banci sigejapken uga ulihna. E labo aku naksikenca, banci siukuri sada-sada, pribadi lepas pribadi. Janah ikataken pe jenda, la iangkandu perbahanenna. Bagi ia, bagi la iangkandu pemenan kegeluhen i bas bertin. Kita tidak bisa memahami, walaupun sekarang sudah canggih ya, kandungan pun bisa kita lihat, ya kan? Tetapi siapakah yang melakukan, yang berkuasa, yang menumbuhkan, yang mengadakan itu semuanya? Bagem i bas Pengerana enda ngatakenca, labo beluh kita ngertikenca nina. Kegeluhen i bas bertin e labo beluh kita ngertikenca. Di dalam kandungan itu kita tidak bisa memahami, tetapi Tuhan ada. Dan Tuhan memakai kita, bapa ras nande, lit anak. Me la terantusi, tapi i jem kuasa Tuhan. Ayat 6 katakenna, "Tupung erpagi-pagi harus kam merdang, bage kalah perbahanenndu tupung berngi, sebab la sieteh apai si mehulina perturahna, banci jadi duana mehuli perturahna." La pernah kita memberikan satu statement yang negatif terhadap hal yang mau kita lakukan, kita doakan, kita kerjakan, maka Tuhan di sana berkuasa. Ada satu ayat Alkitab yang menjadi kekuatan kami pada pagi hari ini ketika kami baca, 1 Yohanes 4 ayat 4, ya. Roh Allah, yang bagian B-nya, Roh Allah lebih besar daripada roh dunia ini. I jenda maun-maun la kita sadar, i bas kita nehken kata-kata, i bas kita nehken kerina pendahinta, siakap e gegehta. I je me celusna kita, siakap beluhta, tapi kepeken je ndabuhna kita. Siakap rusur, i je me kebenarenta, padahal 1000 kebenaran banci turah i bas sada persoalan. I je me kita i bas wari enda ipersingeti arah kitab Pengerana bage pe kitab Markus 4 i bas pengogenta ndai, mari sinen. I bas Markus 4, bagenda kata Dibata man banta ndai. Markus 4, ayatna si 26 seh 29, iogeken pertuanta ndai. Isuratken i jenda i bas cakap Karo kerna perumpaman kerna benih si turah. Iterusken Jesus ngerana nina, "Kinirajan Dibata banci iandingken ras sekalak si ngambur benih i jumana." Iban kami gambar si bas layar enda. Igambarken kami enda tan enda bagi tan manusia. Ipake Tuhan, tapi tangan itu juga adalah tangan Allah. Paksa berngi tunduh ia, suari idahina dahinna. Kidekah si benih ndai ersuli, turah pe, tapi kuga carana turah labo iteh perjuma ndai. Ya. Mahan bana taneh enda mereken ulihna, tangtangna ersuli, jenari ertangke, kenca bage maka erbuah. Kenca metua buahna ndai, mulai isabina, sebab paksa rani enggo sah. Ada proses. Kinirajan Dibata banci iandingken nina, iandingken. Ertina Kinirajan Dibata e labo pagi ku surga saja, tapi genduari. Genduari enda pe Kerajaan Dibata enggo teridah. I bas kita leket ras Ia, i bas kita ersukuten ras Ia, i bas kita mindo gegeh man baNa, maka kerina pendahinta, situasi kegeluhenta, pengerana, perbahanen, pendahin, e kerina leket, sebab kita kerina, me enggo ibaptis kita kerina. I bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Enggo leket enda, enggo imateraiken i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Enggo bas kita enda lit kuasa Dibata. Kesah Dibata, beliden asangken kesah doni enda. Labo ipergunaken secara brutal, tapi ipergunaken alu meteruk ukur, mela kita adi kita erbual, sebab Kesah Si Badia e lit bas, ma bage? Mela kita adi kita nangko, sebab bas Ia. Tehna kerina. Mela kita meganjang ukur, sebab Ia ringan i bas kita. Endam gegehta si pertama, i bas kita ngerdangken si mehuli, i bas kita erdahin, i bas kita nehken penampat, i bas kita ersaksi, i bas kita pulung. Enda kerina Kesah Si Badia lit i bas kita kerina. Ruangen enda, pusuhta, pikirenta, lit Ia. Engkai maka pang kita erbual? Engkai maka kita pang nuduhken si la mehuli? Adi si erti enda, maka mis kita mindo, "Tuhan, alemi salahku." Sebab jeng Ia. Pertama-tama adi sioge kari i bas kitab Amsal, saya ayatnya lupa ya, dan di dalam kitab Perjanjian Baru, bahwa orang yang pertama yang kita bohongi adalah diri kita. Kai nge si erdangken adi kita pe erbual? Sinkron denga nge e. Di satu sisi kam berbohong, di satu sisi kam menolong. Pada waktunya semuanya teruji. Pada waktunya semuanya teruji. Endam si la ngena ate kalak i bas kita nehken kebenaren. I bas kita enda pe melala denga si la mehuli, tapi kebenaren e perlu si peseh. Bagi kami majelis, pendeta, kai nge si erdangken kami? Kata Dibata. Apakah kami enda la ipake kami kata Dibata e? Surut ya, maun-maun, pasang surut. Tapi terus mindo pengampunen Tuhan, gelah dalan kami bas kataNdu. Pengajaran apa yang akan kita sampaikan di dalam kebenaran? Labo kerina kalak ngangkasa, ntah la ka beluh kita nehkenca. Doni enda melala si enggo ierdangkenna, banci kita milih berita kai. Bas TikTok, "Ko kenal Veronica ko?" nina ka. Pe lit kang sieteh. "Veronica anak Mama Maria," nina, "Yesus," nina ka. Selalu kita mengajak ke dalam kata yang tidak menyesatkan kita. Maka setinggi-tingginya langit, lebih tinggi kasih Allah. Sedalam-dalamnya lautan, lebih dalam kasih Tuhan. La ngasup kita menghakimi sada ras si debanna, la ngasup, labo e tugasta. Tapi tugasta e me ngerdangken. "Aku masu-masu," nina Tuhan. Dua ini kita pegang. Menabur yang baik, Tuhan memberkati. Menabur yang jahat, Tuhan menghakimi. Tuhan yang tahu. Tapi lit pertobaten, ya. Pertobaten enda banci mbabai kita ngerdangken si mehuli. Ngerdangken si mehuli, e saja tugasta. Keriahenta wari enda i bas statement si banci sikataken bas tulisen enda, otoritas Dibata e me gegehta. Merdang i bas erkiniteken guna ndalanken si iperentahken Tuhan. Kami piga-piga waktu enda ndai Mamre juara dua, ya, untuk cipta lagu. Makna cipta lagu enda sangat membawa kita damai sejahtera. Kiniersadan. E me ierdangken. Dibata masu-masu, semaka i bas GBKP Jogja ada pencipta lagu, ada yang memainkan musik, ada yang memberikan damai sejahtera. I je me si pelihara, si jadiken kerina enda si mehuli. Kami pe rindu kal i bas waktu-waktu si reh bagi KBL enda, ya, Kebayoran Lama. Rencana sudah memang banyak, ya, Pertua, mau keliling kita memuji ninta, muji Tuhan, nehken persembahan lagu lenga seh asa gundari. Sura-sura enda pe semakin menyala idah kami, adi kam kekelengen kami Kebayoran Lama enggo reh, enggo ierdangkenndu si mehuli, enggo ka inget kami sura-sura si ndekah. I jenda me wari enda, kai nge si erdangken man banta sebagai orang tua, kai si ajarken man anakta. Ada satu kisah yang selalu kami ingat. Ketika kita makan bersama, jangan bicarakan keburukan mama anakta, mami anakta, kalimbubunta. Jangan bicarakan keburukan orang siapa pun di meja makan. Itulah yang kam tabur kepada pikiran anakndu. "Ih, mamandu itu ya, megombang kel ia kari man banta, adi la kam sukses, nakku. Adi ku Jogja kam, mehuli kam, nakku, ya. Kuliah kam, hebat kam, nakku. Gelah ula megombang mama ras mamindu." Benci dia sama mama maminya. Benar kan? Itu yang kita taburkan. Tapi kita menaburkan yang baik. "Nakku, ke Jogja kam, kuliah kam, ikut kam kebaktian. Ambil pelayanan. Apa pun yang terjadi, ceritakan ke majelis. Kalau ada kesusahan, nakku, jangan kam takut, telepon mama. Yang pertama kam telepon mama atau bapak. Tidak ada salah yang bisa tidak diselesaikan, nakku." Mantap, anak e pe megegeh ia. "Ertoto kam, nakku. Gereja kam, nakku, melayani." Me bage, poin hormat dengan orang tua. Hormatilah orang tuamu. Ia si ngasuh-ngasuhi kam. Pertama ihamati me orang tua. I jenda ngatakenca, kai si erdangken kita i meja makan, kai si taburken kita i bas pikiren anak-anakta, i bas waktuna tertuang kerina. Bage pe, i bas kita sebagai orang tua, ya, Saitun, kai nge si erdangken i bas masa-masa Saitun enda? Adi sungkun Saitun GBKP Jogja, ia tutus kerina erdibata. Meriah kapna PA. Setia, terpuji gelar Tuhan, bujur ya Saitun. Tiap PA, ergiah-giah ia kerina PA. Rende, Meriah kal akap Saitun, bujur ninta man Saitun. E maka ertoto, nehken kata si mehuli, notoken generasi muda, salah satu tindakan mulia si erdangkenndu i tengah-tengah gereja, keluarga. Kam mahasiswa, mahasiswi, apa yang kam tabur saat kam kuliah? Waktundu, kuliahndu, selesaikanlah dengan baik. Kalau ada memang waktu untuk melayani, datang melayani. Jagalah kekudusan tubuhmu. Jagalah pikiranmu. Sehingga orang tua yang jauh juga tahu anaknya kuliah untuk memuji, memuliakan Tuhan melalui perkuliahannya, tutus atena. La neko-neko. Tapi kesederhanaan ini tidaklah gampang. Taruhkenndu wari enda anakndu kuliah, totoken ia. Taruhkenndu anakndu ku Jogja enda, totoken ia. Gereja mendampingi, menaburken si mehuli lalap man anak-anakta enda. Bage pe, bagaimana dengan anak-anak sekolah minggu? Apa yang kita ajarkan? Ibadah, ibadah yang sungguh berkenan di dalam Tuhan. Taburkanlah pengajaran yang baik. Guru-guru sekolah minggu itu sermon. Dan mereka juga menjaga sikap hidupnya di dalam pelayanan. Kekelengen kami senina ras turang, i bas jaman genduari. Adi siidah doni enda jadi ingan kerajaan Dibata. Kalau kita melihat dengan kacamata kerajaan Allah, maka kita selalu memilih kebenaran-kebenaran Tuhan yang menyertai kita. Amin. Yang kita jalankan, yang kita lakukan, yang kita perbuat, bukan menuntut validasi secara duniawi, tapi Tuhan pasti memberkati. I bas wari enda pe, kai si enggo sierdangken i bas kegeluhenta sedekah enda banci sirenung-renungken. Adi lit denga kam la siperkuanen sada ras si debanna, ambekken e ku lawit si gelap ah. Kam nggak ada, misalnya kam ada di sini tidak saling komunikasi, itu bukan hal yang baik. Tetaplah ada hal yang baik. Erdangkenlah si mehuli. Kalau ada di antara kita tidak cocok dengan ibu mertua, sekali enda teleponlah ibu mertua ndai. "Bi, sehat kam, Bi? Kukirim sekali enda 1 juta untuk belondu ya," umpama. Umpama nge enda. Ma bage? Kalau nggak cocok sama kam kilandu, ntah marah kilandu, kila biak arah bapa ntah nande, erbengkila kam, "Kila, sehat kam, selamat minggu ya. Enggo kam malem, kila." Inilah ulihnya kita pulang dari gereja, ada perubahan. Kalau kita nggak cocok dengan hal-hal yang kita rasa pun tidak cocok, bilang langsung, turiken, la teruh-teruh ah nurikenca. La teruh-teruh ah, istilah sekarang gosip, jadi gosip. Berdosa kita semuanya dengan itu. Lepaskan diri kita dari dosa. I jenda erdangkenlah, pemenana ngerdangken si mehuli, maka kiniulin ka sialoken. Terpuji gelar Tuhan, damai sejahtera man banta kerina, kalak si merdang bas kiniteken, ncidahken ia erpengarapen, ya, mejingkat bas kiniulin. Adi bas si mehuli e mejingkatlah kita. Meriah ukurta merdang, ngerdangken arah sura-sura Dibata. Mari salamen kiri kanan, kataken, "Mari sierdangken si ngena ate Tuhan, teman." Salamen kita. Mari sierdangken si ngena ate Tuhan, teman. Mari sierdangken. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni. Setinggi-tingginya langit, lebih tinggi lagi kasih Tuhan. Tak pernah janji Tuhan terlewat bagi orang yang selalu merindukan Tuhan di dalam hidupnya. Sedalam-dalamnya laut, lebih dalam kasih-Mu. Seindah-indah pelangi, lebih indah kasih Tuhan. Hari ini kami mau menerima firman ini dan menempatkan firman itu di hati kami yang terdalam. Tuhan, Engkau ada di dalam diri kami. Engkau ada menyirami hati kami dengan kuasa Roh-Mu yang kudus. Lebih besar kuasa-Mu dibandingkan roh dunia ini. Untuk itu, kami mau hidup dalam kesederhanaan pikiran di dalam cinta Tuhan dan menyederhanakan persoalan-persoalan yang berat di dalam Tuhan. Semua ini ketika kami jalani karena kasih Tuhan. Ngena atendu kami kerina, Bapa. I bas enda malem ate kami, ipasu-pasundu kami kerina. Enda pertoton kami wari enda. Ibabaindu kami la tertaren-taren erbahan mehuli. Ibabaindu kami la menunda-nunda untuk membebaskan diri kami dari dosa-dosa pikiran, dosa-dosa pengerana, gelah kami megegeh, gelah kami paguh, man bandu kami nggit, Tuhan. Cara-cara ras etika kegeluhen kalak Kristen melala denga harus ipelajari kami, gelah sentudu bagi si ngena atendu. Erdalan kami i bas dalan Tuhan, gelah meteruk ukur kami. Ngerana Kam enggo man kami, ertoto kami kata enda rurat turah erbuah i bas kegeluhen kami. Meriah ukur kami, Tuhan, malem ate kami kerina. Enda toto kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngata bujur. Amen. Mari tedis kita kerina. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, alu sikap sempurna sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus, malem ateta perban perkuah ate Dibata enggo seh man banta kerina, bage pe pasu-pasuna pe enggo maler man banta. Mari sibereken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata jadi pergegeh man banta i bas nehken pengataken bujurta man Tuhan. 2 Korinti 9 ayat 6. I bas GBKP Jogja wari enda telu kantong persembahen, enggo lit peruntukenna kerina. Dibata masu-masu, arah kata enda pe masu-masu kita kerina. Ingetlah maka kalak si sitik ngerdangken benih, sitik ka iperanina, kalak si melala ngerdangken benih, melala ka iperanina. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 445, bait 1 ras seterusna. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, simpar pemere Dibata, man perjuma si erbinaga. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Pengataken bujur man Dibata, enda mbelin ka tuhu gunana. Jadiken geluhta, kula ras tendinta, persembahenta si nggeluh. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Persembahen kami e, o Tuhan, e me sada bagin pemereNdu. Ajarindu kami ersembah man baNdu, pehaga kinirajanNdu. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Terpujilah gelar Tuhan, ibereken kesempaten man banta kerina ertoto pribadi lepas pribadi. Jika hari ini Minggu Merdang, layaknya seperti tanah yang subur, maka hati yang subur, hati yang jernih adalah hati yang mengaku dosa, hati yang menyerahkan dosa-dosanya kepada Tuhan dan memulai ngerdangken si mehuli i bas pusuhna dan mulai menanamkan yang baik menurut firman Tuhan di dalam hati pikirannya. Berdoalah, mintalah kekuatan kepada Tuhan, dan doakanlah keluarga, hal-hal yang memang sedang digumuli. Berdoalah. Mari sipersada totonta kerina. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, enggo ierdangkenNdu kataNdu man kami kerina. Aloken kami kataNdu, lanai kami tertaren-taren nehken si mehuli. AguiNdu enggo pusuh si dem alu kiniguluten. AguiNdu pusuh si dem taki pacik. AguiNdu enggo pusuh si melala perbebenna. Ya Tuhan, telah mengeluarkan hal-hal yang berat bagi kami, dan kami berserah kepada-Mu untuk mengikut perintah Tuhan, mengikuti kasih Tuhan, menaburkan yang baik, baik dalam bekerja, baik di dalam bersaksi, bersekutu, melayani, semua yang kami keluarkan dari pikiran kami. Biarlah kami menaburkan yang baik, menaburkan kasih Tuhan, dan Tuhan menguatkan kami untuk terus berjalan di dalam segala tantangan hidup, mendengarkan ajaran-Mu dan kasih-Mu melekat pada kami. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami, kerna kerina pertoton kekelengen kami si enggo iendesken man baNdu, Kam masu-masu. Bage pe kerna bangsa negara kami, Kam si mereken gegeh, kengasupen, kepentaren, hikmat man pemerentah kami, presiden, wakil, menteri, terus ku kerina si erdahin bas pemerintah seh ku daerah-daerah. Bage pe kami kerina si muat bagin i bas erdahin i tengah-tengah negara enda, Kam makeken kami mbabai terang, sira, ernanam si mehuli. Bage pe ajarilah kami, Tuhan, nggeluhken geluh kami bagi si ngena ateNdu. Secara khusus man kerina anak-anak kami si wari enda reh ku Jogja enda, iendesken orang tuana, Kam masu-masu kerina kekelengen kami enda, gelah ia pe ingetna kata Dibata ku rumah pertoton enda. Bage pe ertoto kami kerina anak-anak enda, i bas ia reh ku Jogja, kuliah, sekolah, Kam masu-masu ia kerina. BerekenNdu kataNdu bas pusuh anak-anak kami kerina. Sehat pertendinna, sehat jasmanina, sehat perkuliahenna, persekolahenna, erlayas kerina. Sikeleng-kelengen kami kerina, guna nehken si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kerina jemaat ras si reh ku GBKP Yogyakarta enda. Tuhan, bage pe kami ertoto man kerina orang tua si ndauh, ntah pe si enggo naruhken anak kekelengen, kerina enda teruh perkuah ateNdu Kam masu-masu. Bage pe man kerina anak-anak kami paksa berlibur enda, si mulih ku kuta. Bage pe anak-anak kami si paksana KKN, si paksana PKL, seh ku Papua, seh ku kerina daerah-daerah si ndauh, Kam si engkawali kerina anak-anak kami enda. Meriah ukur kami adi dung kerina tugas-tugas kampusna, gejapkenna keleng ate Tuhan, tutus ia i japa pe, mulih ka idungina ka kerina perkuliahenna, datna ka dahin-dahin si mehuli. Kam masu-masu kerina kekelengen kami si ndarami dahin, gelah ia kerina pe ingetna Tuhan i bas dahinna. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna pelayanan GBKP Jogja, baik i bas persekutuan, PA Mamre Moria wari enda, bage pe i bas kegiatan-kegiatan si deban, baik i bas PJJ, mulai kin Senin, Rabu, Kam masu-masu kerina. Bage pe PA anak-anak Permata, Jumat, anak-anak sekolah minggu, ibadah, guru sekolah minggu, kerina muat bagin, bage pe kerina majelis, bage pe tim musik, singer, bage pe tim multimedia, kerina enda perkuah ateNdu. Kerina ia calon-calon pemimpin, maka mulih ia Jogja nari, japa pe ia kekelengen kami enda, erguna mbiar ia man Tuhan. Bage pe i bas paksa enda, ertoto kami man kekelengen kami si paksana pemulihen kesehaten, baik anak kami Jinia, Kam masu-masu kesehatenna, meriah ukurna kata Dibata, tetap ukurna, masa depanna, kerina enggo aturkenNdu, mehalem atena i bas ngikutken Kam. Bage pe orang tua tetap mendampingi ras mensupport anak kami enda, megegeh jabu enda, mentasi kerina kegeluhenna, perban Tuhan nampati ia. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina kekelengen kami si paksana kurang sehat, khususna Nyonya SHD i Solo. Kam masu-masu, gelah tambar si ipake kemo pertama banci erdalan mehuli, sehat kekelengen kami, banci ka radu ras kami PA Saitun i bas runggun Jogja enda. Bage pe kerina kekelengen kami si paksana pemulihen kesehaten, Kam masu-masu. Bage pe ertoto kami untuk pelayanan PI Solo. Kam masu-masu kekelengen kami, detaser kami ras majelis, bage pe kerina anak-anak kami si i bas melayani ras ikut ibadah GBKP Perminggun Solo. Terpuji gelar Tuhan. Secara khusus kami pe membutuhken gedung gereja, e maka i bas percakapen ras GKJ Kam buka dalan, gelah kerina erdalan mehuli, banci ka kami ngulihi i bas GBKP Perminggun Solo ku GKJ i bas Solo. Kam masu-masu Tuhan. Bage pe ertoto kami i bas paksa enda, kekelengen kami si nehken persembahen pengataken bujur, la terligen matandu i bas nehken perpuluhenna, i bas nehken pengataken bujurna, kerina kekelengen kami enda Kam masu-masu. Terpuji gelarNdu. Enda toto kami kerina Tuhan, radu ras kami kerina wari enda pe ras kekelengen kami GBKP Kebayoran Lama, i bas ia menyemangati kami nehken pujian, terpuji gelarNdu, maler pasu-pasuNdu pe man bana kerina, bage pe man kami, kinirsadan i bas pelayanen enda, mbabai kami kerina ersemangat guna muji gelar Tuhan, ermeriah ukur mentasi dalan kegeluhen enda. Enda toto kami, Bapa. Persembahen kami pe enggo iendesken kami, Kam masu-masu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kam enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken benih si mehuli, pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinndu. Uga dage nindu sekalak-sekalak. Makinken pemeteh ras kepentaren guna i bas kegeluhen. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh i bas ketutusen ras pentar ndahiken dahinna. Dibata nuruh kam gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Terpuji gelar Tuhan, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta 255 bait 1 ras si peduaken. Si ibereken Dibatanta. Ngenca kita pulah, kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto bagi diajari i bas pertoton Tuhan si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si silat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Erdangkenlah kekelengen alu ndalanken Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e, elah gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Kebaktian minggu enda enggo erdalan alu mehuli kerna kepersetan Tuhanta, e maka ikataken bujur man Tuhanta, mari ibeneken paksa tenang. Paksa tenang ibeneken. Paksa tenang nggo dung, perpulungen banci kam kundul, banci kita ersalam-salaman. E maka acara selanjutnya, panitia kecil pembinaan lanjutan, diaken kami Nande Agatha, ras diaken kami Nande Emo Sitepu, terkait momoken acara yang akan dilakokan wari Sabtu tanggal 10 walu Juli 2006 terhadap pembinaan lanjutan. Mari kepada diaken kami, kami persilakan untuk memberikan momo. Ya, bujur untuk diaken kami. Shalom man banta kerina. Selamat hari Minggu, selamat sudah mengikuti ibadah di gereja kita. I jenda kami panitia kecil i bas seminar ntah pe pembinaan lanjutanta si bakal ilakoken i bas hari Sabtu enda, tanggal 10 8 bulan 7 tahun 2026. I jenda acaranta ilaksanaken jam 4 karaben seh asa jam 7 berngi. Jadi, i jenda kami mohon izin mindo dukungenta kerina, terutama mengundang kam si tergelar kita i bas majelis, pengurus sektor, pengurus PJJ, pengurus kategorial, kerina kita gelahna reh i bas acara enda. Sebabna acaranta enda mereken bekal man banta, segelahna semakin mampu menjadi pemimpin dalam jemaat dan juga bisa memberikan energi yang baru, semangat baru selaku kita serayan i tengah-tengah gerejanta. Jadi iarapken kami banci reh kita kerina kerna kai si kita perluken i bas konsumsi ras si deban enggo isikapken kami. Jadi kuotata pe ibuka kami i bas 80 peserta. Jadi banci kita kerina reh, bukan hanya majelis, man bandu pe jemaat kekelengen kami si atendu reh, banci kam bergabung i bas acara enda. Jadi enda me kata i bas kami nari, lebih ras kurangna kami ngataken bujur, Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur man panitia pembinaan lanjutan, mari kita hadir tanggal 18 jam 4 sore, ya, hadir kita semua ke gereja. Baik, acara selanjutnya adalah untuk kita yang berulang tahun. Mari pada jemaat kita yang berulang tahun dari tanggal 6 Juli sampai dengan 12 Juli, mari kita berdiri di tempat. Dari majelis akan mengucapkan selamat hari ulang tahun. Ada kita yang berulang tahun? Kalau di sini ada beberapa nama, Irene Erga Piolin Beru Sembiring. Sebentar. Cerin Pirena Beru Surbakti. Erni Juliwati Beru Stanggang. Wendy Salsalina Beru Surbakti. Ekin Kepas Sitepu. Irma Natasia Beru Perangin-angin. Marsia Aminata Putri Beru Sebayang. Pina Yoliantani Beru Sembiring. Ada kita? Kalau nggak ada, puji Tuhan ya. Tapi kami tetap mengucapkan selamat ulang tahun ban kam yang berulang tahun dari tanggal 6 sampai 12 Juli. Tuhan memberkati. Selanjutnya adalah perkenalan kepada jemaat kami yang baru pertama kali hadir di gereja ini. Mari kita maju ke depan untuk memperkenalkan diri. Mari kita ke depan. Mari saudara kami yang baru pertama kali hadir, supaya tandai kami kam. Maju kita kerina ke depan. Ya, berbaris kita di depan. Kak, bantu Kak ngambil hadiahnya. Hadiah. Ya. Bisa dari sana dulu ya. Bisa kam sebut gelar dulu, bere-bere dulu, kemudian apa tujuan ke gereja? Boleh satu aja. Siapa yang Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kita kerina, siamati kam, kami kam BPMR Runggun Jogja. Kami perkenalkan diri, gelar kami Edward Bangun, penggelaran kami Bapa Nearia Bangun. Kami naras i bas Runggun Sibolga. Diaken, ntah pe anakndu ningku kami sekali, permenndu, bere-berendu, diaken i bas Runggun Sibolga. Tujun kami reh ku Perkenalken kami, diaken tergelar Evaria beru Ginting Manik, ntah diaken Nande Nearia Bangun. Tujun kami ku Jogja, naroken anakta, kempundu, bere-berendu, ntah permenndu, si tergelar Agatha Edva Nearia beru Bangun, i bas kampus UGM, Fakultas Biologi tahun enda. Jadi, enda kerehen kami ku Jogja enda. Bujur. Bujur, Bapak Era Bangun ya. Bujur, selamat kam diterima di Jogja, gabung kam bas Permata Nari. Selamat. Semoga sukses melanjutkan di UGM. Bujur. Selanjutnya mungkin Bapak. Shalom, selamat hari Minggu man banta kerina. Kami pe petandaken kami man kami, aku, gelarku Maria beru Sembiring Milala, penggelaren Nande Dias Ginting, enda Bapa Tengah Jabu Radionson Ginting, bere-bere Kaban, penggelaren Bapa Dias Ginting. Jadi anakta lit dua, enda sintua Dias Christian Ginting, enda nomor dua Adef Bastian Ginting. Jadi ate kami ku jenda naruhken anakta si ntua kuliah i UPN Jogja, jurusan manajemen. Jadi, enda me sitik perkenalen bas kami nari, kami i bas Gereja GBKP Graha Harapan nari, Klasis Bekasi Denpasar. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, sentabi kutambahi sitik nari, aku asalta Tigan Reket nari, jadi kami sada kuta me enda ras Pertua Emeritus. Jadi bage pe bage naras pendeta kami ras SMP Tigan Reket. E maka ras kami kitik-kitik nari. Jadi e maka ku jenda pe labo kak kami asing ku Jogja enda. Nterem kade-kade kami jenda, terlebih pe kita kerina jemaat jenda, enggo me kade-kade si deher kak kami kerina. Nah, jadi kita tading i Bekasi Timur, apai kam ruh ku Bekasi Timur, kita tading arah perumahan Mutiara Gading Timur. Kuruh kam ku Gereja Graha Harapan, Bapa Dias nindu, banci kita ras pulung, banci kam mampir ku rumah. Enda me si banci tambahi kami, bujur. Bujur man kam keluarga Dias Ginting, kam pe nakku gabung kam bas Permata nari. Ya, tutus kam kuliah. Selamat, sukses kam. Lanjut. Mejuah-juah man banta kerina, bujur man bandu BPMR si enggo mereken kesempaten man kami guna petandaken diri. Selamat kami kam kerina serayan Tuhan, BPMR, rikut pe ras lembaga kategorial. Kami pe petandaken kami diri kami, gelarku Job, merga ku Tarigan Sebero, bebere Meliala, perkempun kalak Depari, janah anak iperbereken Tuhan lit dua, sada diberu, sada dilaki, sintua si diberu gelarna Pagit, Agita Natasha Tarigan Sebero, ras enda si nomor dua, Mehaga Izelden Tarigan Sebero. Moria i tengah-tengah jabu e mekap nende Pagit, beru Karo-Karo Kaban, bebere Singarimbun, perkempun kam kalak Ginting Manik. Janah peranan kami ku jenda me perban naruhken anakta Pagit sekolah, ngelanjutken SMA ku Stella Dus 2 i jenda. Ras ngendesken man bandu kerina, maka kam nge enda kerina orang tuana kari pagi jenda. Maka pengarapen kami, kam kari pagi si persetia ntah ku sekolah, bage pe kari pagi ku gereja enda, ia enggo mindo permata. Saja mindo maaf kami, ia sangana masa karantina bas asrama, i bas sada bulan enda. Janah nina peraturenna ka i asrama ndai minggu peduaken pagi mungkin maka enggo banci ia ku gereja, GBKP tiap bulan. Kita tading i Kalimantan, Kalimantan Barat, Pontianak. Kita tading i kuta Pontianak, apai kam kari pagi seh i Kalimantan Barat, seh kam ku rumah. Enda me ia sitik perkenalen. Kita bas GBKP Pontianak nge. Enda me sitik bas kami perkenalen. Bujur. Bujur, ya, Pagit juga ya. Tutus kam sekolah, banyak teman-teman di sini, gabung kam dengan Permata ya, anak kami Pagit. Banyak saudara kita di sini, kam tidak sendiri ya. Oke, selanjutnya. Shalom man banta kerina, mejuah-juah. Kupertandaken gelarku Joseph arah Penta Karo-Karo. Kami asal i bas Binjai nari, tepatna Namukur. Gereja kami i bas Runggun Namukur nari, Klasis Kuala Langkat. Jenda sitik ateku kukataken banta kerina. Kami pertama, situhuna aku rusur enggo gereja jenda. Aku erdahin bah Lempuyangen, bah PT Kereta Api. Cuman kami mbaru denga kal erjabu. Jadi mungkin gabung te kami ku jemaat GBKP Runggun Yogyakarta. Endam i bas kami nari, bujur. Karo-Karo. Tinggal kau di mana? Klaten. Klaten masuk PJJ Galatia. Korinti, ya, gabung kam di PJJ Korinti setiap hari Senin. Gabung ya, anakku ya. Oke, bujur, Tuhan memberkati. Tambah Korinti satu. Puji Tuhan. Shalom, mejuah-juah. Ipertandaken kami, aku gelarku Rinton Karo Sekali, bebere Sembiring Depari. Enda Moria tengah-tengah jabu, gelarna Nomi Novita, beru Sembiring Milala, bebere Kaban. Jadi kami ku jenda naruhken anak kami, gelarna Ndinta beru Karo Sekali, ia Ndinta, ya, Ndinta Riveria beru Karo Sekali, ia sekolah i SMA Stella Duce 1. Jadi, ya, jadi kami i Runggun Peceren nari ras gelgel ras abang pertua Bapak Tika. Iya. Jadi anak kami enda gundari remaja denga. Jadi memang kebetulen langa enda baba kami memang surat pengantarna ku jenda, tapi rencana kami memang kari jenda me ia latihen untuk katekisasi, untuk perngawanenna, bage me kira-kira. Jadi banci kari ipeseh kami. Jadi arapen kami mbelin kal man kita i bas Runggun Jogja enda, banci jadi orang tua anak kami enda i jenda bage me kira-kira, sebab anakta enda la sanga ia dat bas asrama, jadi ia kos. Jadi tuhu-tuhu Tuhan me si arapken kami kal arah kita kerina si ngepkep anak kami enda i jenda. Jadi mungkin enda sitik bas kami nari, bujur. Bujur, anak kami ninta, bisa kam daftar pada bibi ya nanti ya. Untuk katekisasi kita mulai di bulan Desember. Ya, gabung kam ya. Banyak orang tuandu di jenda. Puji Tuhan. Shalom, selamat hari Minggu mejuah-juah man banta kerina. Kupertandaken jenda man bangku, aku tergelar Nopa Natalia beru Sitepu, Runggun GPKP 2 Ndukum Siroga nari. Aku i jenda naruhken anak kekelengenta, sintua, si Catherine Angelia beru Sembiring, dat ia bas UGM, jurusan Departemen Ekonomi, apa nako? Bisnis. E makana, i bas aku naruhken ku GPKP Yogyakarta enda, kam me kari si jadi orang tuana jenda, adi lit kari grup Permata, banci kari kupindo, segelahna kai kari kegiaten Permata banci ikuti anakta i jenda. Bujur ras mejuah-juah kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur, mantap ya Catherine masuk UGM ya. Mari gabung dengan Permata GBKP. Puji Tuhan, mungkin ada sedikit kenang-kenangan dari GBKP. Ada ya. Mungkin ini ya. Baca-bacaan ya. Ya, terima kasih man kam kerina. Kami totoken kam, bila kam mulih ku kuta, sehat-sehat kam, dilindungi Tuhan, dan anak-anak kami segera kalian gabung dalam Permata GBKP. Kami orang tuandu akan banyak bergabung dengan kalian di sini. Puji Tuhan, banci kam kundul. Tepuk tangan. Selanjutnya mungkin perwakilan dari GBKP Kebayoran Lama sudah pulang. Baik, terima kasih. Kebaktian Minggu kita sudah selesai. Kita bisa pulang. Sehat-sehat kita di jalan. Sampai jumpa kebaktian minggu depan. Tuhan memberkati. Adi nggeluh terus si kurangna, lalap la terdemi sukatenna. Kuja kuje lit tempa si tadingna, e kin ngenca si kerajangenna. Pagit macam entebu lit meserna, berat-berat menahang dalanisa. Tapi adina rembak ras Dibata, ngasup me kita ngena damisa. Adi enggo bage, uga dage ibahan bilangenna, tambahken kaliken pe kurang denga, lanai e tambah gisa. Lebih asa si e, darami lebe kinirajangenna, dalankenlah bagi atena ngena, lanai aru ateta. Perikap tengah. Labo ia merdang la iarani, perban lit nge tuhu si ngasuhisa. Kai nari kin nge kebiarenta? Adi enggo bage, uga dage ibahan bilangenna, tambahken kaliken pe kurang denga, lanai e tambah gisa. Lebih asa si e, darami lebe kinirajangenna, dalankenlah bagi atena ngena, lanai aru ateta. Adi enggo bage, adi enggo bage, uga dage ibahan bilangenna, tambahken kaliken pe kurang denga, lanai ieteh mbagisa. Rai asa si e, darami lebe kinirajangenna, dalankenlah bagi atena ngena, ulanai aru ateta. Ngena, ulanai aru ateta.